Jotono phung kaham. Hwnkhe naisidi ani kangrong rok. Bor barwi tongbai kha naithok khe. Je darwkya. Korok kwbangma rijak darwkya. Nosto wngthang. Ego thaisa. Ego. Thaisa khe thai tongkha aro. Danta rok hwnkhe hamwi tongbai kha. Tei yang tong. Tamo sogwi mang thango. Ko yang khe ani khakulo tabuk koroni phantok khaganai. Phantok berem twi sanai. Kwnwi oroni phantok. Phantok kwtal. Go. Goro kaisa. Tamo sogwi thango ko. Oroni sogwi thangjak. Khagranai tabuk khe. Ba, tamo se khailiya sa. O, omo sogwi tongkha. Tamo sogwi thangbai se lai ko. Ko sogwi ko. Kaisa se kaham. Omo bo kosom. Omono 150 tongo, 150 bai dalwi rwnai. Kwnwi hin tongmani kaisa se thangsi. Hwnkhe tabuk berem bwtwi boksa ganai. Eko ani berem bwtwi, ani berem bwtwi kutugwi tongkha. Tabuk banta kholni haganai muya kho. Tabuk banta na haganai. Yang tei sima naha sinai. Tabuk hwnkhe ang babano aske bolok hwnwi rok manliya. Tabuk hwnkhe bwsano mai charwbai koro aske hwnkhe reo. Class 3 rok gate tikhlai tong. Yang se KG KG dorja gari samung khlai tong bagwi. Tabuk hwnkhe chwng chwrai dewini kwbangma thanai tongo. Otis. Otis thanai tongo he da. Tam charnai sadi. Tokla kotor kwrwi da. Hin tokla kotor kwrwi da. Gana bo khe kun phano kwrwi aram ti. Yana si de. Poja bangmani hala bini bo, ikani bo. Bangmani. Bwswk hajar sa dini nok. Bwswk hajar. Mwchang hai sa. Ma thangjak bwle se. Nokha kosom wng tong. Igwi tong. Pati wanai. Bong nong malaikha. Paya kutana, o yang kaisa paikha. Iko yang room paijak. Ma leng rwkha nang tini, poja hiling twi. Ang goyam bwthai bangmani bang. Ang kamo khe bang nok kaisa. Yang khe. Bo phone haro ko kolo khani. Bo bo khani. Tang tang che ko jotono le phone. Jotono video khlai tongo. Sokpai lai kha bong nogo. Tabuk ma asugwi tongo jaga. Tang tang. Tabuk hwnkhe chwng bong nogo ta beraignai. Beraignai. Wow, sukro bo ma hai nok tangmani. Ha? Sukro tanglaio. Oh, yang dugrang kwrwi ja. Hindi. Riki sirok. Koita room? Oi. Buma thwijak hinwi hwnmani. Ang logi logi tongkho. Buma dud bai se pusi phu. Buma thwi thangkha. Maggie sibi mo Maggie. Maggie. Dud bai pusi mani bwswk thwikhe ba buma sikon so. Yang lanya tinta room. Tinta room na? Yang kha duita, duita. Oro bai oro satta. Pasta wngkha ta. Yang kor tinta. Mo charta wngsi tongo. Samne. Sini bo mohai wng sinai ta kwcharo. Mano, mano tam tongsa. Kok kani hingke gojak, kaijak. Sa thanglainai? Thente doi. Mayo. Lengo. Pahara sakha. Thendri se wngwi tongo. Hwnkhe thendri. Bar se kwchak kwchak khai. Hwnkhe bubar se. Ai, tamo buini bai bubar solai samo. Kwchak kwchak khai amoni bubar. Sini ni kuphur kuphur hai sile. Thendri bubar mo haya diba? Amo paikha hwnkhe masa nai jat nai tangkhe. Tamo kwchak kwchak hai hwnkhe ba. Nai si mano nai sino thangwi jabo. Khel khaijak ya aswk. Thendri khum kaham kaham. Kalabari tongkha khe abo bor thama kamu. Bethaka i kona khe. Nukha ang. Abo wngkha mani ya diba? O amo wngkha rwngo bwkhamani. Aw, iya bo. Kherang bai bubar dang kamo. Kherang bai bubar mani. Abo khe direct se, abo subu si nana bwlasa. I ko, i ko tongo. Tamo subunya. Direct khaisi na khata. Tei budu bai khaisi na liya. Bwla khatai. I ko nuhka, nuhka. I ko. Kom ta kom. Nuhka na. Bariya khu. Hi, kwbangma sle. Bariya khu. O tin, tin se. Hi, amo kisa lama. Borok lai tong. Ani khum rok kaijak kwrwi ja, tam tam khum tongnai lagi nai. Tam tam khum nai tongnai lagi nai. Tini jabra rok. Ani thaisik bo thaisik kwrwi bwlasa. Nokha kosom. Oro tongwi nwi yang naisik tongmani khwla. Ani thaisik se kwrwi bwlasa. Ha? Ani thaisik se kwrwi bwlasa. Oh, huijak tongkho bini thaisik rok. Bisingo huijak tongkho bini thaisik. Ajo bwswk jang taka thaikya. Bui chwrai rok khagwi jao ta. Pura tini aske muktwi phaikha dibon thiya phaimani muktwi phaisukha. Oro hwnkhe pura lengwi kha kusiya. Muktwi thang paiya. Tamo tamo. Lengso, lengso tini muktwi phaimani. Ala thendri sa cham kanai. Emani ma tab gana samnai. Da kisa gan mile ri rwchap gada yang no sip sip phai jang kha. Nang sat tei video khai jang. Saya ang chino tongo. Nang se rwchap di. Nini nok phaimani nang se sai ma khna nai. Gan, gan, ang gan kwrwng khe ba, agi singer wng tong khe mo. Nok tong la khamo hwnja. Nok phaimani kwchangma khe mankhe o, aske nok phaikha anada nok thango. Bwtha tamo nungkha, aswk bang sukha, aphuru dakno thai kwrwng. Kosong kosong. Sok kosong bangma nukha. Ang khe tongmaya, hai khe bwthai thai khe masi khe sampai sampai. Yang photo shoot chol tongo. Hada photo shoot chol tongo yang. Ang kili kumai thangkha. Mala. Ma. Singwa, tam kuruk san. Ma, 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 tini mar khe. Sanani. Kili bai thangkha. Yang kai phik ro iko. Ang tang ma kai phik tong singwa. Horo phone beri to jaliya. Kwchang bai sijak le ta. Khum gana tang han. Borok kwnwi khe tabuk photo bwjak nai tonglai. Ani buna jawasa. Tamo. Tabuk hwnkhe kosong phai sok paikha yango. Bik takmo. Bong nong phailaikha ta. Suti manwi khe bwla. Bik takmo phunukha de. Iko. Nohliya hin kakumu. Kakumu. Oh, ayang totobak tong. Ayang go. Totobak tong oro. Kakumu tong. Abo totobak tong. Yang ke serai bol thung tonglai. Chwng nogo phai sok paikha, phai sokmani pore ang kwmai rok kwbangma rok songkha, hwnkhe tabuk twi tukui yagwi paikha, twi tukui painai chwng se bathagwi tongo, ma tang hai se. Hinkhe tini ni video aswk jora wng sinai baba, sorry, tini ni video aswk jora wng sinai, jotono hor kaham.